tsawrganr anr-eu khaqtsaev. Tiqpov-aq, khaqtsaev tiq mawr cawq maqbaw ni aqyawf tiq mawr taef-aer dzar pov dzaq-euq mae jer. Tiqnan-aq, aqyawf dzar pov dzaqluf ngae tersar tiqsar gaq-awr nanr ghof ghof haw ngae, khaqyaer tiq mawr aqyawf-euq dawqpae larkeuv taq-euq mae. Khoerngae, khaqtsaev ardzaeq-aer dawqguv ir-awr, yarsaq paw yawkawr-aer caev ur ghae-euq mae. Aerkhawf, khaqyaer ghae khaqtsaev-euq narkhan caevcaw ghae-euq mae. Caev caer caev nar-aq, daegar garma tiqtsanr caevkeuv ngae, khaqtsaev maqcaev coer-aer pyeuflar-euq mae. Khoerngae pov-aq, khaqyaer jawr paw zeu plawr-awr, uir haw naeq-awr aernaeq-eu, Aqmuiq khaqyaer-or, ir-eu jeq aqjox-aer ghaenya laer siqnya ni, ngaq-euq kuirsanq jeqhuq kawv yawr naeqlaf jer laer khanqshar-euq mae. Khaqyaer ghae kuirsanq kawv yawr naeq-eu gharduq khaqtsaev-euq aqkuir dawqpae irpae-awr tawf-eu laer ghae ngae, khaqtsaev ghaqkhaer anr-eu shartuv-awr daevkhav ghae-awr, khaqyaer-euq sheuq tiqsheuq daefjuif-euq mae. Khoerngae, khaqtsaev-aq, khaqyaer-anr yawkawr-aer kawv yawr-awq tawr, ngaq-euq kuirsanq maqkawv yawr nar-aq, nawr ngaq-anr maqpar cae mir lar coer mae de laer aer-aer bikawf-euq mae. Khaqyaer par kawf nar-aq, khaqtsaev ghae ghaqshar shar-aer bae duidui naeq-euq mae. Heulof-aer smq pov keuvni bikawf-awr, arsaq saq-eu pov-aq, khaqtsaev ghaq dawqtawvluf shardov jir-awr, baevkhav ghae daeq ngae, khaqyaer-anr baesaef shaw-eu mae.